Braćo moja zemljaci, budite mirni i pametni, pak so vreme sreće bide. Sećajte se koji ste tiki ponosite s vašim sojom i rodom. Sećajte se da ste braća sa Šumadijom i Crnom Gorom. Ne ostavajte vašu dolamu radi cincarske anterije, otu dolamu su nosili srpski kraljevi i carevi, i den deneska dolamu i džamadan i tuzluke nosat crnogorski knjaževi. Sećajte se da su vaši dedovi bili prvi vojnici, perjanici, Milutinovi i Dušanovi. Sećajte se da je Dušan Mijake i Brsjake namestio sve na granici, zato što su Mijaci i Brsjaci bili najarni junaci, taki proklet da je ona što se pocincari, pogrčit i pobugari. Greh je na dušu Mijaci i Brsjaci ako zaboravite da je Čepigovo igrao kao dete car Dušan, da je Sveti Jovan Slepče zidao Dušanov tatko, kralj Stefan Dečanski i Treskavac i prečistu Kačevsku i tako dalje, zidal dedo Dušanov, kralj Milutin. Proklet da je koji izdaje tova sveto mesto Grcima ili Bugarima, kode što je odel Marko Kraljević. Znojete li vi Mijaci i Brsjaci, braćo srpska, da je i prašina te zemlje sveta i da sekoj kamen za sebe je i istorija srpska. Vi je bez Srbije će bidete do veka sirotčina, a Srbija bez vas štrba. Zato vikam, složno braćo Mijaci i Brsjaci, vaspitavajte vašu decu tamo i v Srbiji srpski, ako želite da ostanete vaši, a ne tuđi. Mije, Mijaci i Brsjaci jedno smo sa starosrbima, to jest mije smo junaci, mije govorimo ubav jezik, mije imamo iste adete, mije držimo svet den, mije pejemo Kraljevića Marka, car Lazara i druge slavne junake. A međutim, trebate da otvorimo naše škole, da klavamo popove, vladike i učitelje od naše krvi, da čuvamo i potake doteramo naš jezik, da držimo naše pesne i adete, da čuvamo naše crkve i manastire, da teramo ljude koji nas na strmputice nagovaraju i da bidemo mirni. Oto je budućnost u Božjim rukama. Vardar, kalendar za 1880.